Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban bikum ayuhal musyahidin. Perkenalkan, nama saya Ahmad Fajar Arandi dengan NIM 222 1010200037. Program Studi Pendidikan Bahasa Arab Universitas Islam Negeri Kiai Haji Ahmad Siddiq Jember. Tugas video ini dibuat untuk memenuhi tugas ujian akhir semester mata kuliah Tarjamah Fauriyah Indonesia Arabia dengan dosen pengampu Dr. Asep Maulana MPD. Pada kesempatan kali ini saya akan menerjemahkan video dari berbahasa Arab menjadi bahasa Indonesia dan menjelaskan strategi yang saya gunakan dalam proses penerjemahan dan istilah baru yang saya dapatkan dan kesimpulan. Bagaimana videonya? Langsung kita tonton. Saya akan menjelaskan tentang video yang bertemakan Ma dalilun annal Qur'ana laisa min taklifil bashari. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يجب أن نعلمه أن القرآن تكلم عن أمور علمية كثيرة لم تكن معلومة للبشر حين نزوله من السماء، وهذا يثبت أن هذا النص ليس من صياغة البشر، إنما هو من صياغة خالق الكون. مثلا تمدد الكون في كل الاتجاهات نراه مذكورا في القرآن، يقول تعالى: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. ما نراه في هذه الآية الكريمة هو ورود صيغة الاستمرارية لموسعون التي تفيد التوسع في كل الاتجاهات. هذا الأمر لم يكن معروفا أبدا وقت نزول القرآن من السماء. Bismillahirrahmanirrahim. Yang harus kita ketahui adalah bahwasanya Al-Quran membahas banyak hal ilmiah yang tidak diketahui manusia ketika ia diturunkan dari langit. Hal ini menunjukkan bahwa teks ini bukanlah susunan manusia, melainkan dari Sang Pencipta. Misalnya, perluasan alam semesta ke segala arah disebutkan dalam Al-Quran. Allah berfirman, dan langit itu kami bangun dengan kekuatan dan benar-benar meluaskannya. Yang tampak pada ayat ini adalah penggunaan kata kerja kontinuitas, yaitu lamusyi'un yang menunjukkan perluasan ke segala arah. Hal ini belum diketahui manusia saat ia diturunkan dari langit. مثلا يبين لنا القرآن أنه خارج الغلاف الجوي للأرض تكون حالة الظلمة، وسماها بالليل كونها ظلمة كاملة تشبه حالة الليل عندنا هنا على الأرض. ويبين لنا القرآن أنه بسلخ الضياء من هذه الحالة في الوجه المقابل للشمس، وذلك داخل الغلاف الجوي للأرض، بهذا السلخ يكون النهار داخل الغلاف الجوي للأرض في الوجه المقابل للشمس. يعني بسلخ عنصر الضياء الذي يميز النهار من هذه الحالة ينتج عنصر الظلام في الوجه المقابل من الأرض، والذي هو ليلنا الأرضي. وهذا ما تنطق به الآية الكريمة النازلة من السماء قبل حوالي 14 قرنا. يقول تعالى: وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. هذا الأمر لم يكن معلوما حين نزول القرآن، وهذا مثال من آلاف الأمثلة التي تثبت أن من صاغ النص القرآني هو ذاته خالق هذا الكون. Contoh lainnya, Al-Quran menjelaskan bahwa di luar atmosfer bumi terdapat keadaan gelap yang disebut malam, karena merupakan kegelapan total menyerupai yang kita alami. Al-Quran menjelaskan bahwa dengan disingkapkannya cahaya dari sisi yang menghadap matahari di dalam atmosfer bumi, maka muncullah siang dari sisi yang menghadap matahari. Artinya, dengan mencabut unsur cahaya dari kegelapan itu, muncullah kegelapan di sisi bumi yang lain.
yang merupakan malam kita di bumi. Hal ini difirmankan oleh Allah, yaitu dan suatu tanda kebesaran Allah bagi mereka adalah malam. Kami tanggalkan siang hari dari malam itu, maka seketika mereka berada dalam kegelapan. Hal ini tidak diketahui pada zaman turunnya Al-Quran. Ini salah satu dari ribuan contoh bahwa penyusun Al-Quran adalah pencipta dari alam semesta. لنأخذ مثالا آخر. الشمس لا تبدو لنا بهذه الحيثية التي تبدو بها لنا كقرص نشاهده بهذه الصورة إلا داخل الغلاف الجوي، بينما خارج الغلاف الجوي ترى بحيثية أخرى. يعني في النهار، حيث النهار هو فقط داخل الغلاف الجوي للأرض في الوجه المقابل للشمس، في هذا النهار تتجلى لنا الشمس بهذه الحيثية. النهار هو الذي يجعلنا نرى الشمس كقرص يتجلى أمام أعيننا بهذه الحيثية، وهذا ما تنطق به الآية الكريمة النازلة من السماء قبل حوالي 14 قرنا. يقول تعالى: والنهار إذا جلاها. مثلا من المعلوم في العلم الحديث أن أنثى العنكبوت بشكل عام هي التي تقوم باتخاذ البيت، ومن المعلوم كم هي متانة خيوط العنكبوت، ومن المعلوم أن العلاقة بين أفراد أسرة بيت العنكبوت هي أسوأ علاقة أسرية بين جميع المخلوقات. Mari kita ambil contoh lain. Matahari tidak terlihat seperti yang kita lihat, kecuali saat berada dalam atmosfer. Sedangkan di luar atmosfer, matahari tampak berbeda, artinya siang itu hanya ada dalam atmosfer bumi di sisi yang menghadap matahari. Saat siang seperti itulah kita dapat melihat matahari dalam bentuk seperti ini. Sianglah yang membuat kita bisa melihat matahari dalam bentuk cakram bercahaya. Ini sesuai dengan firman Allah yang diturunkan 14 abad yang lalu, yaitu dari siang apabila menampakkannya. Dalam ilmu modern diketahui bahwa laba-laba betinalah yang membangun sarangnya. Juga diketahui betapa buruknya hubungan anggota laba-laba. Hubungan keluarga mereka sangatlah buruk. Ini merupakan hubungan keluarga terburuk antara makhluk hidup. أقول ذلك باختصار دون الدخول في التفاصيل. كل ذلك نراه في الآية الكريمة: مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. تاء التأنيث في كلمة اتخذت واضحة في إشارتها لأنثى العنكبوت. ومع أن خيوط العنكبوت متينة جدا، إلا أن بيت العنكبوت هش ماديا مفكك أسريا. لذلك يشبه الله تعالى اتخاذ العنكبوت لهذا البيت يشبهه باتخاذ الكافرين أولياء من دون الله تعالى. مثال آخر: من المعلوم أن الضياء يأتي بصور الأشياء إلى أعيننا فنرى هذه الأشياء، وهذا ما يقوله القرآن منذ نزوله قبل حوالي 14 قرنا. Saya sampaikan secara ringkas tanpa masuk rincian. Semua itu disebutkan dalam Al-Quran, yaitu perumpamaan orang yang mengambil perlindung selain Allah adalah seperti laba-laba yang membuat rumah, dan sesungguhnya rumah yang paling lemah adalah rumah laba-laba kalau mereka mengetahui. Akhiran perempuan pada kata ittakhadat menunjukkan bahwa yang dimaksud adalah laba-laba betina. Meski benang laba-laba kuat, namun rumahnya sangat rapuh secara fisik dan tercerai-berai secara sosial. Karena itu, Allah menyerupakan orang-orang kafir yang mengambil perlindungan selainnya seperti laba-laba yang membangun rumah yang rapuh. Contoh lain dalam ilmu sains
Cahaya membawa gambar benda ke mata kita sehingga kita dapat melihatnya. Hal ini disebutkan dalam Al-Quran yang diturunkan 14 abad yang lalu. يقول تعالى: الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا. كلمة بين قوسين مبصرا من الرباعي المتعدي بالهمز أبصر، وكلمة أبصر هي بمعنى جعل غيره يرى الأشياء، وهذا يختلف عن كلمة بصرة من الثلاثي والذي يعني أنه هو بذاته يرى الأشياء. يعني ما أود قوله ضياء النهار هو الذي يجعلنا نرى الأشياء. ضياء النهار هو الذي يجعلنا نرى الأشياء، كون هذا الضياء يحمل صور الأشياء إلى أعيننا فنرى هذه الأشياء، وهذا هو بالضبط ما تنطق به العبارة والنهار مبصرا، يعني النهار ينقل بضيائه لنا صور الأشياء فنراها، وهذا الأمر لم يكن معلوما وقت نزول القرآن. Allah berfirman, Allah lah yang menjadikan malam bagi kamu supaya kamu beristirahat padanya, dan menjadikan siang terang benderang. Kata mubsiron berasal dari kata kerja yang berarti membuat orang lain melihat. Berbeda dengan kata basoro yang artinya melihat sendiri. Artinya, cahaya sianglah yang memungkinkan kita melihat sesuatu karena cahaya membawa citra benda ke mata kita sehingga kita dapat melihatnya. Artinya, siang memindahkan benda melalui cahayanya ke mata kita. Hal ini belum diketahui saat Al-Quran diturunkan. أيضا هناك بعد إعجازي في صياغة النص القرآني لم يكتشف إلا في العقود الأخيرة. من الأمثلة على هذا البعد الإعجازي هو ورود كلمة يوم مفردة في كامل القرآن بعدد مرات ورود يساوي عدد أيام السنة الشمسية، وهو 365 مرة. من ذلك ورود كلمة شهر مفردة 12 مرة على عدد الشهور. من ذلك التناظر في مجموع ورود الكلمات القرآنية المتقابلة في القرآن، يعني مثلا كلمة الملائكة ترد 88 مرة، وهذا العدد ذاته هو عدد مرات ورود كلمة الشيطان. مثلا كلمة الطيب ترد 7 مرات، وهو ذاته عدد مرات ورود كلمة الخبيث المقابلة لها تماما في الدلالات. مثلا كلمة الرشد ترد 3 مرات، وهو ذاته عدد مرات ورود كلمة الغي المقابلة لها تماما في الدلالات، والأمثلة كثيرة جدا. الأمثلة كثيرة جدا وبينت منها الكثير في كتبي وبرامجي. فمن المستحيل على البشر أن يقوموا بصياغة نص متماسك بهذا التماسك ويحمل في الوقت ذاته جميع هذه الأبعاد الإعجازية وغيرها الكثير في الوقت ذاته. Ada pula sisi keajaiban dalam struktur kata Al-Quran yang baru kita ketahui lewat akal modern. Contohnya, kata yaum dalam bentuk tunggal disebutkan 365 kali dalam Al-Quran, sama seperti jumlah hari dalam 1 tahun Masehi. Kata syahr yang disebutkan 12 kali sama dengan jumlah bulan. Dan juga keseimbangan kata-kata yang berlawanan. Seperti kata al-malaikah disebutkan 88 kali, begitupun kata syaitan juga 88 kali. Kata thayyib disebutkan 7 kali, sama seperti kata khabith yang disebutkan 7 kali. Kemudian kata ar-rush dan al-ghay masing-masing disebutkan 3 kali, dan masih banyak yang lainnya. Banyak sekali contoh dan telah saya jelaskan dalam buku dan program saya, maka mustahil manusia menyusun teks sepadat ini yang juga mengandung berbagai dimensi keajaiban sekaligus. في الآية الكريمة التي وقفنا عندها وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون، رأينا المعادلة: الليل الكوني ناقص النهار يساوي الظلام، وبينا أنه بسلخ عنصر الضياء من الليل الكوني على الوجه المقابل للشمس داخل الغلاف الجوي يكون الظلام قد حل في الوجه الآخر للأرض. هذه الحقيقة العلمية لم تكن معلومة زمن نزول هذه الآية الكريمة من السماء،
ويتجلى الإعجاز القرآني في هذه المسألة مرة أخرى ببعد إعجازي آخر، وذلك من خلال تحقيق حدود هذه المعادلة عبر مجموع ورود الكلمات المصورة لحدودها. كما قلنا المعادلة هي الليل الكوني لام ناقص النهار نون يساوي الظلام ضاء. الليل لام يرد في القرآن بالكلمات الليل بليل ليلا ليلها، ومجموع ورود هذه الكلمات في القرآن هو 80 مرة، إذا لام تساوي 80. والنهار نون يرد في القرآن بالكلمات النهار نهار نهارا، ومجموع ورود هذه الكلمات في القرآن هو 57 مرة، إذا نون تساوي 57. والظلمات ترد في كتاب الله تعالى بالكلمتين الظلمات ظلمات، ومجموع ورود هاتين الكلمتين في القرآن هو ضاء يساوي 23. إذا المعادلة العلمية التي لم تكن معروفة وقت نزول القرآن من السماء لام ناقص نون يساوي ضاء، هذه المعادلة نراها محققة من خلال مجموع ورود الكلمات المصورة لحدود هذه المعادلة. لام ناقص نون يساوي ضاء، 80 ناقص 57 يساوي 23. والأمثلة في القرآن الكريم التي تثبت استحالة صياغته من البشر كثيرة جدا، منها مثلا أن عدد الحروف المرسومة التي تصور سورة نوح وفق آلية عد الحرف المرسوم حرفا المستنبطة من القرآن ذاته، عدد حروف هذه السورة أعني سورة نوح هو 950 حرفا، بما يعادل السنين التي دعا بها قومه إلى منهج الله تعالى. الأمثلة كثيرة جدا وتحتاج لآلاف الحلقات. النص القرآني نص مستحيل على البشر، وتظهر معجزاته بشكل تصاعدي للأجيال المتلاحقة مع مرور الزمن. يقول تعالى: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق أولم يكفي بربك أنه على كل شيء شهيد. Dalam ayat yang telah kita bahas, yaitu dan suatu tanda bagi kami dalam ayat yang telah kita bahas, yaitu dan suatu tanda bagi mereka adalah malam. Kami tanggalkan siang darinya, maka mereka berada dalam kegelapan. Kita lihat formulanya, malam dikurangi siang sama dengan kegelapan. Dengan menanggalkan cahaya dari sisi malam yang menghadap matahari, maka sisi lainnya menjadi gelap. Fakta ini belum diketahui saat ayat ini diturunkan. Keajaiban Al-Quran dalam hal ini juga tampak dari segi numerik, yakni melalui jumlah kemunculan kata yang membentuk formula itu. Formula L yaitu malam dikurangi formula N yaitu siang sama dengan Z kegelapan. Kata lail dan variasinya yaitu al-lail, lailun, dan lailah muncul 80 kali dalam Al-Quran. Berarti L sama dengan 80. Kata nahar dan variasinya muncul 57 kali, yaitu N sama dengan 57. Kata zulumat muncul 23 kali, yaitu Z sama dengan 23. Jadi formulanya adalah 80 dikurangi 57 sama dengan 23. Ini adalah fakta ilmiah yang tidak diketahui saat Al-Quran diturunkan. Contoh-contoh dalam Al-Quran membuktikan bahwa ia mustahil disusun oleh manusia sangatlah banyak. Baik, di sini saya akan menjelaskan jenis strategi yang saya gunakan untuk proses penerjemahan. Yang pertama yaitu teknik adopsi. Teknik adopsi sendiri adalah teknik di mana kita hanya mengambil atau mengubah yang awalnya dari bahasa Arab menjadi ke bahasa Indonesia tanpa mementingkan unsur maknanya. Contohnya lafaz Bismillahirrahmanirrahim yang diterjemahkan Bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua yaitu Al-Quran yang diterjemahkan menjadi Al-Quran. Yang ketiga yaitu Al-Kaunu yang diterjemahkan menjadi Al-Kaunu. Yang kedua yaitu teknik strategi naturalisasi. Maksudnya adalah kata-kata yang diserap secara
fonetik dan morfologis. Adapun kalimatnya itu yang pertama bil yaddi, dengan kekuatan. Lamu si'unah, yang artinya benar-benar meluaskannya. Baitul ankabut, yang artinya rumah laba-laba. Jadi di sini diartikan per kata. Yang ketiga yaitu close translation, yang berarti terjemahan disertai penjelasan atau makna tambahan. Contoh kalimat bahasa Arabnya yang awal yaitu ittakhadat al-bait, ittakhadtul bait, yang artinya yang membuat rumah, namun ada makna tambahan yaitu di dalam kurung betina. Kedua yaitu al-lail naslahu minhun nahar, yang artinya kami tanggalkan siang dari malam itu. Namun ada makna tambahan dalam kurung yaitu penyingkapan cahaya. Yang ketiga yaitu unsal al-kabuti, artinya laba-laba betina, di mana makna tambahannya yaitu ada jenis kelamin yang ditegaskan. Yang keempat yaitu korespondensi, yang maksudnya adalah padanan langsung antara struktur dan makna. Contohnya yaitu Allahul ladzi ja'ala lakumul laila litaskunu fiha, yang diterjemahkan menjadi Allah lah yang menjadikan malam agar kalian beristirahat padanya. Yang kedua yaitu wan naharu mubsiron, yang artinya dan siang terang benderang. Jadi langsung dicarikan padanan katanya antara struktur dan maknanya. Yang kelima yaitu transposisi, di mana maksudnya adalah perubahan struktur kalimat dari aktif ke pasif atau sebaliknya. Contohnya yaitu naslahun nahar minhu. Yang kedua faidahum mulimun, artinya maka mereka berada dalam kegelapan. Yang ketiga yaitu wan nahar idza jallaha. Adapun yang keenam yaitu strategi adaptasi. Maksud dari strategi adaptasi adalah menggunakan padanan budaya yang sesuai dalam bahasa target. Contohnya al-lail, yang berarti malam, an-nahar, yang berarti siang, was-sama, yang berarti langit. Yang ketujuh yaitu strategi reduksi. Maksudnya adalah menghilangkan unsur kecil yang tidak merusak makna inti. Contohnya yaitu unsal ankabuti tattakhadat al-baita, artinya laba-laba betina yang membuat rumah. Di sini yang dihilangkan yaitu kata allati. Selanjutnya yang ke-8 yaitu ekspansi, strategi ekspansi. Maksudnya adalah penambahan elemen yang digunakan untuk penjelas agar makna tersirat jadi eksplisit. Contohnya yaitu labaital ankabuti, yang berarti yaitu rumah laba-laba yang paling lemah. Terus yang kedua yaitu auhanal buyut, yang artinya rumah yang sangat rapuh. Yang ketiga yaitu ja'ala lakumul lail litaskunu fihi, yang artinya menjadikan malam agar kamu beristirahat dengan tenang di dalamnya. Yang di sini yang menjadi penambahan elemen penjelas yaitu pada lafaz ja'ala lakumul laila litaskunu fihi ada penjelasan tentang dengan tenang di dalamnya. Itu merupakan penambahan elemen penjelas. Yang kesembilan yaitu adalah strategi terakhir, yaitu terjemah literal. Maksud dari terjemah literal itu adalah terjemahan kata demi kata secara langsung. Contohnya wan nahari idza jallaha, artinya dan siang apabila menampakkannya. Kedua, naslahun nahar minhu, yang artinya kami tanggalkan siang darinya. Jadi kata per kata itu langsung diartikan secara langsung. Kemudian saya akan membahas tentang istilah-istilah kata baru yang saya dapatkan dalam proses penerjemahan ini. Yang pertama yaitu
naslahu yang artinya kami tanggalkan atau melepaskan. Yang kedua yaitu mulimuna yang artinya dalam keadaan gelap. Yang ketiga yaitu jallaha yang artinya menampakkannya atau menjadikannya terang. Keempat yaitu mubsirun yang artinya terang benderang. Yang kelima yaitu auhana yang artinya paling rapuh. Yang keenam yaitu mufkaka yang artinya terurai. Yang ketujuh yaitu usrian yang artinya secara kekeluargaan. Selanjutnya ittakhadat yang artinya telah membuat. Yang ke 9 tattakhidu yang artinya sedang membuat. Yang ke-10 yaitu lamusyi'una yang artinya sungguh kami benar-benar meluaskan. Yang ke-11 yaitu biyadin artinya dengan kekuatan. Yang ke-12 yaitu an-naharu minhu nasluhul lail. Di sini berupa kalimat yang artinya malam yang darinya kami tanggalkan siang. Yang mana ini merupakan kalimat metamorfosis. Yang ke-13 yaitu ayat yang artinya tanda kekuasaan. Yang ke-14 yaitu unsa yang artinya betina. Yang kelima yaitu al-ankabut artinya laba-laba. Yang keenam yaitu al-bait artinya rumah. Dan ada lagi yang sebagainya. Selanjutnya yang terakhir yaitu kesimpulan. Hal yang dapat dipelajari pada video kali ini yaitu yang pertama, pengetahuan ilmiah dalam Al-Quran mendahului penemuan modern, yang mana Al-Quran menyebutkan fakta ilmiah seperti perluasan alam semesta dan sifat gelap di luar atmosfer sebelum ilmu pengetahuan menemukannya. Dan yang kedua yaitu pemilihan kata yang presisi dan sesuai dengan kaidah linguistik, seperti kata kerja naslahu dan mubsirun yang mencerminkan makna ilmiah yang tepat dalam konteks cahaya dan penglihatan. Ketiga yaitu ketepatan biologis dalam struktur gramatikal, yaitu penggunaan kata ittakhadat yang menunjukkan bahwa laba-laba betina sebagai pembuat sarang, sejalan dengan temuan ilmiahnya. Yang keempat yaitu analogi sosial dari struktur rumah laba-laba, yaitu memiliki kerapuhan rumah, yaitu menjelaskan bahwa kerapuhan rumah laba-laba menggambarkan lemahnya perlindungan selain Allah, baik secara fisik maupun sosial. Yang kelima yaitu siang sebagai penyebab kemampuan manusia untuk melihat. Maksudnya adalah Al-Quran menyatakan bahwa cahaya siang memungkinkan manusia melihat benda, sejalan dengan prinsip optik modern. Keenam yaitu keajaiban numerik dalam susunan kata. Maksudnya seperti frekuensi kata seperti yaum yang disebutkan 365, syahr 12 kali, itu menunjukkan bahwa keseimbangan statistik yang mengagumkan. Yang ketujuh yaitu formula logis dalam ayat Al-Quran, di mana rumus malam 80 disebutkan 80 dan siang disebutkan 57 itu sama dengan kegelapan, yang mana itu merupakan hasil dari pengurangan 80 dikurangi 57, dan hasil dari pengurangan itu berupa angka 23, di mana angka 23 merupakan angka munculnya lafaz kegelapan atau arti kegelapan yang muncul di Al-Quran. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.